Ia, vi ia lea tua le nei TAEAO. Tai fo i lea tua le wha malolo. Ia whai fo le tātou wheloi fie lungo nganu pia ule ea. Ia wha tau nuina fo ia au unanga. Ia e tu sai por kalame whai o le nei TAEAO po le nei aso. Ala tui nātu man whaanoalo se uso au na so alo telea. Ia lanti te ina i tātou se tala. Ia ona tātou whai mea whaasolo ai lea tu sa mo le tātou wha moi. Kei te le lava lo mātou atua i le nei tai o fōu, lo mātou ola ma lo mātou marosi. Alleluia. Tei lau wha marolonga, whaafitai nei fo i aso, wha popo i aso le ola. Mātou te whaia, wha tau nuu hini ngā ruenga, ma whaiva o umona e au maia mātou te ngā rua i le larolangi. Kei te le lava Iesu, whaafitai a ngā ngapa ia. Nei fo i tō lāma le nei teimi, sauni e tu fo i le atua mo le pō kalama, ia ua fo i le tu whaina o lau o fionga, ia ma le whasoa lau upu le atua i lunga o peau nganu le ea, ma te talo ngā ngapa ia, whaalau le leia, ia wha toafile muina mea uma, o li e rua ngā ngapa ia lau upu le nei TAEAO, ia ngai moni e whawhaingo fie se ngana whangangana i nei pō kalama, a lea le atua me fia i le loto tangata, e mai moa mataria lau o fionga e ale ni whai mo fia mātou te whaonga ina lea ngana ia o mātou whaia nei po kalama anga lei mai whaunguia mai a mata e lua nganga pa ia whauina e lua nganga pa ia o le vi inga e fo iatu ia te o Iesu. Amen. Amen. Ia, le ia le atua sua whamanu MALØ Iesu ke viso ia e vei ma ua e pai masui o le au unanga Global Kingdom TV channel ilana o kalame po lana au nanga o le MALØ TAEAO FAALEAGAGA ia e o folofa ma whaatalo whaatuai sa moa i lau whaaponganga mai ai o monga maulunga se i o nai whaatalo whaatu lei tu o le talalelei o na tūlanga paalupelupeina ia e whaatalo whaatu fo i ma ua fo i whaawhengainga o lo tāpua ia ma te talo ia ma tu ina atu ai nei por kalame i tone sa moa Assemblies of God ia le sunga i whawhengainga ia mai ava oka ma whalitua i anu fōu ia ma le paia maulunga o le kalesia mis fo nei o mātou mātua marolo manu malo ia si o mātou tamā mis o mātou tina ia fele ma felila fontia fele whaatai tele lava i lua tatalo whaatai le lua tāpua inga i le whangaloina le Carpenters Assemblies of God i Stocks Valley ia sunga fo i whaawhengainga ia Daniel ma whalitua ia e moise le paia maulunga iona tūlanga whaalupelupeina o le kalesia whaawheloa ia tuoi le sunga le CEO ia Mike ma le whalitua ia Sarah ma no poalu ia e moise le au whaingaluenga marolosi mai au kilani soa ia whaatalo whaatupoi se usua au ia Pastor Phil va sili fiti ma le whalitua ia Ana ia ma le tāpua inga whaafitai talu ia e mai se le tu malosi le so alo so nga ia foi mono na faitasi ma le whalitua ia ma le au nanga mai ia Brisbane Australia ia ia le li whaatalo whaatupoi le aingo keriso pe lava se meo e maua mai aile nei au nanga ia whaatalo whaatu ia te oe le suafa manu MALØ whaatalo whaatu po i sponsors umalava o lo tātou ngā lue fantasi a wale luluina o le upo le atua whaia lo na whina ngalo i le larolangi ia e pei o na whaia le langi a te oe fo i lea o tātou mafuta fantasi i le nei TAEAO ia whawhailoa i atu i ate oe le suafa manu MALØ soifua MALØ le langi ma tafi le nei TAEAO whaatalo whaatupoi lau sunga le li ao so alo a Yosua ia le no i tūnu o le kanana ia whaaweloa i atu MALØ soifua MALØ le langi mama ia o tā whailoa i fia le nei TAEAO ia vi ia lava Iesu. Alleluia. Tai unawa e whaawheloa ia le marufoi le whaafonga ia o le tātu matunu ia upo le atunu ia o le toe whangota ina le taiwa umona i tofutofuina. Pāwhitai. Rale, ia le whaua whaafonga sa moi lau whaawheloa i whaaloalo. Ia, tā se e rua ia i lau sae pe le nganga whaawhitai ma le nganga whaawheloa i
nei TAEAO ia le atua Aleluia. o tātou te whairoa I foi le alofa ma le anga le lei o le atua siri ese wana le se noa lava na alofa ma lana tausinga ia tāte le toi vai le māmalamo nei aso fou whaftaio tātou e Falefetafa'i ia me tātou e vai ia I le alofa ma le anga le lei o le atua ia o lo o maua pele soifua le lei ma le soifua manuia ia le ngata ia I tāua ia na e ngā I o tātou tonga Oi, ia le atua manuia mea uma I le alofa ngā le atua whaafitai lo nā lofa ma lo nā ngalelei sa tō whawhafo I mamamoe sa io fo I a tātou te toi whairoa I tātou te whewaa iai whaatau no ni tū te whai e māsani ai no tātou ola ia e whaafitai I le alofa leo le atua wa tai mai ai le soifua manuia le ngata ia I tā ua nei na no whaat ia a o Samoa I lea tafa ma lea tafa o si o tātou atunu na I o tātou mātutua o tu I pēr mo I papanga ma tāpua I o tātou whai ia e MALØ ai le aso ma le aso vi ia le atua ma ta mo vivo tau lale le mo ia mo I lava o whaafoli mai o niua ia e tonu lava e le tua aso le lei e le tua mo I tātou ia e pua le aso e le se tim o ina nei o ma nei lava le tau whapena TAEAO langi le lei ia pe o winga ngā talo le tau nei vai matango pia ia ni ia le tai di ia le o le me leo te fia I tātou lua I TAEAO mai te sau ma talo le tau e fia I nai foi ko anga si o tātou ia e mai si a foi o Wellington le anga e oso mai ai le lao fa moni lava to ulu foi wanga o fa manu yang ia ona tafe atu ai le I nuu I au kilani ia ai vi ia le atua o tātou wheloi fia le nei TAEAO ia le atua tonu foi walanga o le tātou Paul Kalame ma le tātou whaasoa o le MALØ TAEAO FAALEAGAGA e te taua foi la o na toa ma ia MALØ le TAEAO a whai fo walanga o le la tāle se fu o le teimi tusa tātou ma Samoa o la foi la tau whaalongo mai to ina mo lo tua ia pole ale teimi e pala awa tuai pe alanga ai se leo ia su mai ama maliu mai o leo ua mai a ta pena foi le MALØ TAEAO Valentino ia a fai fo o ngai te no fo mai ba ai mai ia mana ia fo lo tu lunga fai sau kofe aso moni kwa o lunga pe afa yu e lo matua la fo ina pisi na fo ia fai o si lo matua ia to no fo mo fa ka tali sa lo matua fai mai tu lunga o matua fai la witi mana ia ulale e pe mo na sa no wa MALØ TAEAO ia e MALØ me uma e tau na fai malu o tātou fai e pei po nei lu fole le a le ale amatama e po lo na no tau unga mar fai unga o le aso se ala amatama e o tu ai fai unga o le tau ke wa MALØ le isi o tau so ia jo oi o tama masani ai le pukofe ni zilai e usua la fo ia fai la nei kofe le pa la ngolango Jessica aleluia ia le mai o le jato tu si fai tau sa mo na ko lungo le screen ia on o le tau mate mai po la no ta a fusiua a Israel o le no pa ia o po la le wingo le fusiua ia ono le aso le nei o le aso se fulu ma le lima o ke topa so aloha amen ia ua whapena na whamana tuina ai ia le Tausamiga o le Falefetafa'i o le aso sfulu lima la o ke topa nga i le aso lua sfulu ma le tasi o le masina nei ia e whamanatu ai le Tausamiga lea o le Falefetafa'i ia pe o le nganga le la tatalo noa ai I le Tausamiga o le Falefetafa'i ia ma mai e foi la fusiua fa Israel
Vai no sawa mai Israel mai fusiu awa oe lau sunga so al Falefetafa'i ia o na rofa tāua. Ia le foi mo mai si tatu wa. Ia le o na ia wa meia. Ia e mo ia le temporary me ai tau. Na ia me le permanent le fusiu la tatu fusiu ai. Ia le. Hallelujah. Ia ai ni ia le tua le rei TAEAO o le tātou tu spaitau. Ia o le amaua mai le Levitiko e 2:12. Ia alela utanga e faitau watu le fai upu le tolu. Ia ma le 2:14. Ia ona aluatu ai le mai si fai upu ia ua fetalai mai fo Iova ia Mose o whapea mai. Fai atu ia le whanaunga Israelu ia whapea atu. O le aso se fulu ma le 5. O lea lava fitu ngā masina. O le Tausamiga. O fale apitanga lea. E whaia i aso e fitu ia Iova. Ma mailer fai upule tōrsful ma le ivanga i lalo. O le aso se fulu ma le 5 o le fitu ngā masina. Pe a umona whaaputuina e o tau le fua o le whanua. Ia o tau whaia lava. Se Tausamiga ia Iova i aso e fitu. O le aso mua e whai masapati lea. Ia ile ma le aso valu e whai masapati fo i lea. O le aso mua fo i tau te ade ai fua o la au matango fie. O la upama. Ma la o la au fele. Ma ngā rava mai lea lia. Ma ia o tau oli i lo mo Iova lo o tau atua i aso e fitu. Ma ia o tau whaile Tausamiga ia Iova i aso e fitu i lea tausanga ma lea tausanga. O le tūla fono e whaavavau ia o tau tūpulanga a muli. Ia o tau whaia le Tausamiga i le fitu ngā masina. Tau tene nofo i whale apitanga i aso e fitu. O tama ale ele umai Israelu la tau tene nofo i whale apitanga. Ina ia i loe o tau tūpulanga a muli na o wha nofo ai le whanaunga Israelu i whale apitanga. Ina ua o au mai i ate o tau ai le nuu ai kopito. O a ua Iova lo o tau atua. Ia o na tau atu le Mose le whanaunga Israelu o Tausamiga ia Iova. Ia whamunia mai le tua e tusa ma le whaitawina o lana fionga. Ia fo i pēr matu ma watu i ate ia lona vi inga e whaamabau. Amen. Praise the Lord. Amen. So le lau tātou loa ia le Tausamiga le la tātou tala noa i le nei TAEAO. Amen. E ta ua o le Tausamiga o le Falefetafa'i. E le sila ma le tilo o le tuspaia soal. E peina amata mai ia le na ui mai ai ma nofo mai ai ia sitoi ina o apera amo i mene e ta ua fale ie po Falefetafa'i. Pela ona fai mai ai le e peru le esfolo ma le tasi fai upo e iwa. O le whātua sa au mau wai o ia i le nuu na fola ina. Ina o fai mo tangata ese. Sa nofo i fale ie a toa ma isa ako ma ia kopo. O e ua toa fia whātasi ma ia i lea lava mea na fola ina. O le amata mai la i le sto ina o apero amo. La amata mai o na wa ia mea nei o fale ie. I le upu e leni ma le upu e peru. I le Falefetafa'i, i le winga le upu e peru ma le upu e leni. E pei o la tala noa mai le fale apitanga. Ia o lesi o la to winga o le fale ie. Ia le alawa mai i le taimi o Mose. O ta ua o le Falefetafa'i. Le mea le tasi. Ai pei e faisi te le o le upu le a Falefetafa'i. Molo na whaatinoina a le fale ie
ia e pe ia la titi lona no foanga ile talala tu spa ia e pe ia tolua falefetafa'i tele ile tu spa ia ile tule ile tino mua o le falefetafa'i o Mose e taua la le falefetafa'i o Mose o le fetal o le fale fesi'isi'ita e le tu mau o le fale lea na whaonga i le nuu o le atua ina ua tuua ia Sinai a le maungo Sinai ma ngai mai i kanana sa whaonga i loa ni ua o na mai le formula o le whainga o le falefetafa'i o Mose mo na tūlanga o le falefetafa'i lona lua ia o le falefetafa'i leo Tabita o le falefetafa'i o Mose o lona tau i le whaatusa i soal e whai tau miliona le tau le anga o loo iai le aulo e whaongaina i le fausiaina o le falefetafa'i leo Mose a le falefetafa'i o Tabita wana o se fale po se fale apitanga ia e te sila fia le ia le tau o le fale so alo pe a whaatusa mai ia a tā mawalunga lava pe na o se lua se lau moni lau ai whaatusa la le lua se lau lea i le miliona o le tau o le falefetafa'i o Mose ia e le whaatusa lia pe whaatusa ina foi o le lona tolu o falefetafa'i ia o le falefetafa'i o Solomona ia po le manu o Solomona ai o falefetafa'i ia te tele le tuspa ia so le manu la o Solomona po le falefetafa'i o Solomona ia e fai tau piliona lona tau na e whikale iai ma tātou mafau iai e fai asi mawalalo le fale ia o Tabita amen le falefetafa'i o Mose ma le falefetafa'i o Tabita o Solomona e fai si tau mata amen ia e fai mai Solomona Iova e te le mawhai ona ele ofi oi le fale fai o mātou lima ai ofi oi to tonu o mātou loto e wha pena le whaatusa o le fale ia o Tabita e whaatusa i o tātou loto e fio ai o mātou lio le fale ia o Tabita ngā ole ato la aua Iova na ofi ai e le iaia mani tōtonga o le fale ia o na ole ato la aua na ofi tōtonga o le fale ia e wha pena fōi la le tala noa fale nganga e le mawhai a Iova e le mawhai a le fale tātou te whaia na ofi a Iova lo tātou o se loto mo se ma loto e mawhai a le atua le anga o ia o le nganga o na fio i tono lo loto mo ma loto fai ai o na fio Yesu Keriso o ia o le falefetafa'i ia e a fio ai tono lo loto ma lo loto ia peisa fa popo so alo i falefetafa'i e tolu e masani ai ia ona ta fa solo tu ai lea ia e tusa male ta por kalame so alo ia le na o manino laanga nai pe na fa manino le sunga le fa yaunga i tu langa pe ona ia ile ia falefetafa'i awa o le fale apitanga ia pe o lona ta o lona winga tono le fale apitanga tu sai o se whamitalanga vole le talatala i le fale apitanga tu sa o se fale api ai tau na api ai ia e mwhai fo ina toi whea bea i pe fo le le ata le fale i te mi fo i lea o le whea bea i le fale i e pe fo o Tabita i ia o mai le pe ona e wha matalatala ina i le tūma marama ma le tū te lelea ia o mai lea Solomona ia o a falefetafa'i lo o me te lela tu mau pe fo ile le e mai le ata atoa le na e pe o le ata le na atoa o ai pe ona e sau no la le anga o le tala na tu spa ia e le ofile atua o le tala na Tabita le Solomona le atua e te le ofile fale o ia le falefetafa'i le o fai e ia le fale o fai mo lo swafa e ma o fai tangata uma ma o fai le lalo langi uma pe a uiane ma o ai pe ta Iova e te le ofia
ai e te le ofia ia i o mai whale nei. Le ala u whaelo mai a te tātou i le tala Solomona. Pau a le whale ofia i le atua na le loto o tangata. E le mawhai a po a fo i whale te tele, mawhale sā, maru maru. E pe fo neo na po. Tau whai lama le tangata ia po le au na fo ia le atua ia se i vai ane lama. Ngā venga le lei uma. Wale malo le atua ma le whinau au ame le lei au ale atua mano na whirikano. Ai peita. E leo se vainga le na. Tātou te mata iai. O iei se vainga sili na le lei ma whina ngalo i le atua. E fia sila le atua. Ma fia nofo le atua. I to tonu o le whale lea. E leo whafora. Ki tonu e pei o le upu foi lea. E leo o le whale. O le anu whale. O le winga o le mei ki tonu. E tāua na. O le tangata e nofo i tonu. O le tāua na. O le whale atoa na. E peo la usa soni naula. I ele li. A tātou mātamata le tātou tuswhaitau o le Tausamiga o le Falefetafa'i. O le polo inga lea na mai e Iova le atua ia Mose i le whanaunga i sana e lātou te tausia. Lea po ila e whapea mai e o i tausanga tūpulanga a muli. O tātou lele tūpulanga a muli. Amen. Praise the Lord. Amen. E whaamanatu la ele Israel lama ia pe la ona whaamanatu ai nei bai tau tātou po nei masina o tātou iai. Ao tātou i o tangata o no ese. E tātou te whaamanatu i le tū whaaleanganga. Amen. Amen. E e foi la nise o Israel wala tau loa le whaalotanga Iesu Kiriso. O la tau te whamanatuina i le tū whaaleanganga. Le anga iei vae ngā te tele o lo tilo i ai le Tausamiga o le Falefetafa'i i le tū whaaleanganga. Amen. Ai o le mana ia i o le taimi le au mai whai mai o le fitu ngā masina. Masani ona ta ua i al kalena lea no masani mai ai Israel. O le masina leo e tānima po tisi. O le lua i masina leo le kalena wha e pelu. So o le masina leo le tausanga fou i le kalena lea wha e pelu. Lona winga o le lua i masina o le tausanga. I le masina leo tisi po e tānima. Ai ina wasui le kalena i te minau ese ele no uma i kopito. Ona ta ua lo leo le masina leo e tānima i le kalena. Wa avea masina lo na fitu. O le kalena lea fou. Po le kalena lea na whaile atua ia Mose. I o le kalena lea o le tausia. Lea la iai le masina leo e tānima. Wa avea ai ma fitu ngā masina. E tausia ai ma whai ai le Tausamiga leo le Falefetafa'i. E mataulia a mata mai le aso mua e tānima. Ia le Tausamiga le taua o le Tausamiga o ili ngā pū lea funi tātala no ai. O mai lea wai tolu a Tausamiga ia muli whawhao i le masina nei o ki topa i le tātou kalena. O le masina o e tānima po le masina o tisi i le kalena wha Israelu po wha Iuteia. Lea la inga la tau wha manatuina ia o le Tausamiga o le Falefetafa'i. Amen. Ai te le ma loloto le tilo mai i le tāua o Tausamiga nei. Me foi la na tāua ai Falefetafa'i nei e tolu. Ia oni fetu pupula o lo emo mai ai whengai ngā fau, whengai ngā tuai. Ai tilo ai o i le Falefetafa'i le whengai ngā fau. Amen. Lea tātou te waaba ai atu iai. O le fitulanga masina ia o ke topa le tātou taimi. E tānima po le masina o tisi i kalena ia whaiuteia. Lea e mafuai ia ona whaamanatuina. Ele ngata la whaamanatuai Tausamiga. Ai whaamanatu ai foi. Ia le tausanga fou ia Israelu po Iuteia. Pe foi la o le masina o Ianuali. Ia o le tātou rua i masina, le o le tātou kalena lo ia.
ia tātou te fia malu fau e whaamanatu le tausanga fau. Ngoni la. E whapena fo ila le ngāngo le iuteia o lo mita e whaamanatu le tausanga fau. Ai tā lofa le nei mai tau wa iai le nu o le atua o lo o mātau. E lo le leia le fili. Tai mi tonu ai o Tausamiga i e tonu le masina le nei. E pele ma whaamanatuina i le Israel. Lango lai whai mei e sā se ngā nuenga o na whaia. Pe a whaamanatu ia Tausamiga ia. E loa fo ila le vaenga le au Palestina. O teimi ia no fo le leia ia le iuteia i lo na ainga ma whaamau pupula na whana. Sio na au ainga. Leanga lela wo mai Tausamiga le Falefetafa'i. E sā fo ina na whaise ngā nuenga i o le ni ngā pū. Sā fo i le atonement po le tongiola. O mai fo ila i le Falefetafa'i. Le pa mei e sā ni whai eise ngā nuenga. Ai oso fo ia i lo le fili. Ai whaaftaile mea le tupu ina ua uma le taua e tasi iwa o no fitu. Lenga tuto tasi e Israel. Ai attack lo le vaenga ia Iran ia mai kupito ma Lepanona. Lenga mafuai o na whao i le peninsula i Sinai. O tusala sia o ngataua langa no so tonu e Tausamiga i e tolu le muli. Ia o le teimi o lai whaamanatu i Israel o lai mua le MALØ whato atu to tasi. Ai o mai no e teimi o ke topa, ai to e attack lo le vaenga. E mataulia o le ono tasi iba o na fitu. O iuni le na MALØ ai ia Israelu i le taua fo i le ono aso. Ai o mai i le tausanga i le whai ungo le tausanga i Tausamiga ia. Ai attack loa. Le na mafuai o na whaoa nisi o lau ele o Israel. Amen. E o mai la le teimi le nei. Langa o le tangata le pale mia mai nei. O ia te tasi le o tai. Au teimi o le taua le 6 Days War. O le ala malama le leila ka MALØ Benjamin. I le tūlanga le oso mai el fili. E whaafitai talo ia Israelu ia toa file mu pea lona nu. Amen. Lona MALØ. Ia ai tātou te iloa ai. O le mingoi mai le atua i lona taimi. E le pepelo lana nā fionga e toe whawhangu ai i tātou. Amen. O le tilo whaaso whaamanatu le Tausamiga le o le Falefetafa'i. Soal. O lo tilo o le teimi na unu fale mai ai le nuu i tonu o kanana. Amen. Sa nofo ai o i fale ie ma fale maangai mai. Le tilo whaaso whaamanatu le Tausamiga lea. O lo lātou unu fale i le nuu fola ina. Amen. O le lātou unu fale i le nuu o kanana unu fale ma le anganga o le ori. Amen. Nā taulia e unu fale le nuu. Ua sui le taitai. O le taitai fou o lona ingoa o Iosua. O le whaitaulanga fou o lona ingoa o ele asalo. O le tūpulanga fou. O i lātou umana whana nau le vao. Whase fulu tausanga. E ta ua whamaitus pa ia o le tūpulanga fou. Ia ma le tūpulanga lona lua. I lātou ia na sfuluiva tausanga ana i le pepeanga i sfuluiva tausanga. O i lātou ngā e ta ua o le tūpulanga lona lua. Na paulanga o le vaenga nauru fale. Ia makalepo ma Iosua. O le tūpulanga mua. Amen. O le alae whaamanatu ai. O le taimi ma le aso na uru fale ai Iosua ma ele asalo le whaitaulanga. E whaau fale le no i kanana. Na whaau fale i le ori. Amen. O le taimi fo i lea. E taunu atu o whaile selenga o le vine. Amen. Le mauai le suau. Amen. Na tau fia i le Tausamiga o le manai. Ai tausami i ulua i fua o le lau ele. Amen.
le la fai ai le fa manatu ma pau e le fai ngofie le malanga mai le no oi ai kupito se o mai I Sinai ana I kanana amen e foi inisio au ngata ma nai toi ina ia na fano I le ala amen ona ya ele fai ngofie fa pena uma lau savalinga ma le tātou savalinga o lo tātou fa talitali le taimi ili mai ai le pufa uma le atua ma bala au mai tātou tio atu tātou te uru fale I le Falefetafa'i o le atua o lo I le lai amen ai a uma fo I le taimi le no fatupu an ke riso tātou te va aia tala no mai a faalinga tātou va aia le Falefetafa'i lea tā penaina I le atua mai langi ua au mai I lalo o le lalo lai. Falefetafa'i langa le tilo I ai tātou I le taimi ma le aso tātou te ulu fale ai e ala I le ili le pufa uma le atua ua bala aula na whanau tātou tā pena le iai. Amen. Ia tātou wofo le ia peo le upu fo I le sa toal. Yeah. Coming home. I'll be back. Yes. Amen. Praise the Lord. Yeah. O le tilo la fa perfetanga. O lo tilo la le Falefetafa'i lumana. O le taimi e fio mai ai Yesu. O le fa perfetanga na soa. Ia pe isa fa popo ai le I. Ia le li. Fa solo atu le tā lau wina o le tā malu TAEAO FAALEAGAGA. Nei, ia le tua. E pei fo I le lewa I tala noa I vaenga. Uma ia manino le ia vaenga I le tala noa mare. Tu fore pionga le tua. Awa pei o le upu lea whaamanatu. Whaamanatu. Ona a whaamanatu se mea na ngai mai ai le I whai ngofia le savaringa. Iyo e. Po se mea na whai e seisi I loa I se whai ma. Me whai whaamanatu ai se mea na tupu. O se mea na mafua mai ai le mea lea. E pei foi lea o le whaamanatunga o le Tausamiga lea. E le mawhai na ngalo I se Israelu a oliuli. Peo le upu lea. Le Israelu lava ia wa tā maulo na loto. Wa tā mau I whina ngalo o se Israelu. Le aso lea. Ma Tausamiga ia. Lea nga whai mai le tala o le Tausamiga. O le tūla whono I whaavavau. Ia. O le tūla whono I whaavavau. Lea laia ngai mai tūlanga o le Tausamiga lea ma whale apitanga ia ma whale Falefetafa'i. Le tātou te vai atu lale I le atale peona e whaata oto ma wha ilo I le atunua o whaafonga. E le ngata I le whale lea ma le atoanga mea umaia. O lo ta tai mai ai le tātou vai anga I le whale lea la tātou vai ai. Ma le whale la tātou whale atu iai. O le whale le toi whealea ia. Ma o le whale le toi iai lava sau ngā renga toi whai ai. E moni lava au a tātou te wawa ai teimi na polonga Israelu. Me fo ilo na whina ngalo ilo le tua ilo na nu. Aua ne I nofo wa fifi le mu. Aua pēna e tā ua ma a whea fo I lau whaamaranga o vaenga ia. Wa oso fa ia lava le nu o le atua I teimi e file mo I whai Tausamiga ia. Pei o le lama ngā le fili. E oso mai ia noa pe a whaafifi le mu la na nu. Pe a whaafifi le mu Israelu. Mea lava lena mana oile atua ana nofo o mautu se mea o whapeola tu o le mea tu mau. Ai langa le atua tula o ono lea. Pe o ta pokala mai desi. A ngai langa lai muli mai di. Le au. Lai a ngai mai di au. Fina ngalo lana o le atua. Ina ia tula I pe tātou. Aua tātou te nofo whaafifi le mu. E leo le taunu unga fo I leo le whaamoe mongo I tātou. E lo le taunu unga lea ua maua se mea tātou te maua ma fia iai. Ia ona tātou tu maua ile I nā whapeo le mea tu mau le ai. E iai lo tātou ai le tātou te wa ai. I le whale leo saunia mo tātou e le atua I le teimi tātou te uru whale I le langi ma leo le whamau. E sau sa tu nāura. Pāptai mo le whasoa ni ele ali. Te le tono fo nā ua le MALØ TAEAO whaatino soa. I le lau mai I so se tu ai ngā mea ai lea ua lau mai ia sina whalei fua moa soa.
ia sina peken foi lele ua matua mana ia le mu peke le fie le peke o le mele fetu la le wa pasia foi la ta ai nei me vatu Samoa awa io mo ia wa ai so foi le peken le Samoa e mataulia le atunu le tate o le ta sapi ai e pei foi ona ia le no Israel ai ia i ufa pe oi sole se o le me ta feli so aso su malbet le no le la ka unio ia ia e peta talo fai nai toi ina mana i lo maji tua le tupulanga sa tam fai o ia e le o ia ia le fo lau tato o mai ia tato mai le me ia le so aso su malbet ele so aso su malbet o le me tinga nai tangata e pe fo se ata fo ile mo tato tato te ia le langi le file mu me uma o lo tato vai atu le fai ngofio fo ngale ngale tua e pe fo na tawang ia tu tai i tu langa o tau maftanga mau malu TAEAO ia po lau lans po lau tina i la fiat o ia vai nga uma tato te ilo te tuli mata ia la wai Samoa la ile melo i nei Samoa e le o toe i le o toe ula se si a tato Samoa o aso ia talo fai a taita ula alu male popo male si e fai la talansi la o ia pe o le mena au mai nei teimi o tato vai i Samoa ele ai o tua ia mato ia sole lunga le lau ele o toe lau fili me e te le o toe novo po i lau au se e mai le mea au sa wolfa mo mo falao ma o me se o tava e tu sa le maua i aso e nga maua i sa vai se me ngal maua i sa vai ele e o ta pa ia po i o me maua sa vai maua po i Hallelujah. Ya apa ipo yung nga wata se pulu ele yo mai se bala awa ele se au mata ina na bala awa tulu ya onu sai to ti o atu le bala au ele o le bala au mai le tu o umata o le o le bala au ole Tausamiga o le baluta au pa altino so ta fa yo lo ale ta mal matu ainga e wala watu i si ma kia ngā wala wala ule ri ki e tu runga ngai au vai te ku runga whelau ki whelau te tulu sa sao to ina o ta tungo fai vai fai o mau po ki ai te whala ngolango le tina ora inga a mar whanau ai le tu o runga naua a oi fai ngā wenga ngai ta moiti martina ele o le tilo langa whaapero o le Tausamiga o le Falefetafa'i. O lo tilo i le teimi e tā, i le teimi o le atua, ia mawhio whaalua mai Jesu Keriso i le lau. Ai mataulia o le tana tuspa ia, so alo e mua ave le siitianga, ona whatua atau nuu lea mataulia o le ili ngā pū e tā pena ai le kale sia le siitianga. O le taimi o le afoi, o le tongiola, ua e urufale i le ola, ua tongiola ina oi. Le ili o le pū o le Falefetafa'i, ua tātou o mai whaatasi ma Keriso. O lea lai whaatali ai le tangata, le Israelu fo i lea, ma le Musalemi, ma le tangata le au lotu yu taia. Mai o le taimi lea o le toia fio mai o Jesu Keriso. O le lato uluai taimi lea wa fio mai ai lo lato Mesia. O le taimi lea i a tātou lea o Kerisiano. Ia o le fio whalua mai lea o Jesu Keriso. Lea la tātou te o mai ai. Lea lai baba ai ia le afo ia le malo anga whaapero i le Tausamiga lea o le Falefetafa'i i lona i tū whaleanganga o lo tala noa i le toia fio mai o Jesu Keriso. Le tilo wha onga ia ma whaatāua mo oe mua o le malo longa lea le atua. Amen. Mataulia fo'i na tāpena mai e o mai i tonu o kanana. Mai ole tau te o le nuu tau te mā lo ai. Amen. Ia ai o mai a mata i taua se whaatoa le lau ele. Whanofo ia i tu ainga. Ia ona mapu lo lea o le lātou mano longa. E wha mai o sua. Ana whaapea le iai se isi malo longa.
se manu ua whaanofo le leile no. Amen. Ai siona whaalabe e iai lesi malo longa le whapea mai ai tusia e pet o le malo longa la lea o le malo lo ai o tātou tele o malo lo le teimi nei samo e bebesi lea TAEAO e ui an whamai tātou Paul Kalami o le malu TAEAO ai langa ina fo iana i leo e leo so ai se fia tausami o sesi na o le oso ai le vava i le fia tango atu le au kuka te i tulo ona ia e le tofi le mu sei longa tātou te o i le tuunga mau sei tulo na umalole o lo bebesi mo le maa bebesi ai le ngata tātou le tuunga mau perfai mai e li talantu spaia na e mo le ata e tu i lumo le fatafata o aper amo port politics ai tu le si ai e mo le ata ua tu le ata ele mana ia le natu po le ala mai o le winga o le tala o le malo longa o le atato wo i le atua e te malo lo ai mo tanto malo lo langa ye le aso na fainga o le fofoanga ono aso na ngalue ai le atua ai ale aso e tasi na malo lo o le ala tato te ta aloa ma tato weva i aso ni e ono mai le aso afua e o le aso ono. Ai toi titi a tā le taimi e uma ai le ono aso i luma o le atua. O le ono afe na o le aso o le tangata. Toi titi a tā le taimi. Amen. O le ala tātou te iai i le lona ono aso le por kalame a le atua. O le ono afe i le ola ma le soifua o le tangata soifua lele yo i le asofitu. O le asofitu e malolo ai le atua pe ona malolo le fofoanga e fa pena fo ina malolo. O le la tilo iai le Falefetafa'i. O le malolonga a le atua ma le malolonga a ona tangata. Amen. Peila ona ta ua mua. Ma tātou baba ai la i le Falefetafa'i le o keriso ma ona tangata. Amen. Pe a uma le taimi leo no fo tupu ai ke riso. Ma le tangata i laulangi le nei. Amen. On wha amsinoina lo leo le tia Apollo mana au. Lafoi o le toe le ngata. Ia a e uru fale mata uru fale le Falefetafa'i le wha mai tusia whaalinga e au mai le langi. Amen. Te mata ia i le Falefetafa'i ngai tala no ma ia i whaalinga lufu tasi ma le lufu lulua e te savali ai ala aulo. Amen. E ia i fo i la au e fua e fuata. E te le fia ai e te le fia inu langa o leo tātou fale i le Falefetafa'i o Iowa. Le ala e mata iai. Le ngata o le malolonga o le atua a le malolonga o oe ma langa i leo malolo le nganga po ia le taimile nei. E leo malolo aisia awa oe ma au ina ia awane o tā whano. E ngalue ina ia whaamarusia oe whaamarusia tā baba aile e Falefetafa'i lea o lo tala noa mai la ile a o onga ma le tāua ianto e te mata whaaleaganga iai. O le ale tau mwhai ngā le fili e whaalabe ianto oe whaabai oe whaatoi laloina i tāua ia tā pā ua e pei o le pa ua le popo huli se i tulou e toi tu. Ua nei tā fōpe tā pā ua e pei o le niu mua pa upa e le toi tuku e toi ola. Amen. O le mafuanga leo le baba ai iai whaaleaganga o le Falefetafa'i pei ona whaamanatuina i le nei masina. Ele Israel e te tau fo ona tā whaamanatuina e toi whafangu ai oe e toi whaamanatu i ante oe. Amen. Ma toi ti mata ai la upenga ma toi a fua ai so tātou TAEAO a whai wa tau whaalapelapea. Amen. E o ngā la le Tausamiga o le Falefetafa'i e toi whafangu ai oe. Amen. Manatua toi titi a ili le pufa o male atua.
Amen. Yeah. Bala au maile au na lele ie mal fa maon. Olo fale mai ele fia lo wale. Ia peisa fa popo so alo. Ia leli. Ma nei al fa so la. Ma mala mai is very clear le tulanga pe nei le fa mango vai ngai. Ia tate fia sa vale foi te na ana ile fa tati anga mai ngal tu se fali. O le ala te sa vale o ala o le tate le sa vale ni o lo ia io ngi ke mo sing va siu mo sing va siu me kwa fa tal me o mo ida ia pe ta io le ala o so le e fo le o lo ka ke ai pe la o le o mingo le ata le ai fa ta otto mai pe ona ia ta tu sile e pe fo le ta no mai fa le pitanga fa le pitanga e fa tu sa fo i pe mai tala la apostolo ina o le ta tu te ia fa le pitanga o le tātou te e soifua le tangata maola i le whare pitanga. E whai mai tala apostolo i teimi a ese ni o tātou whare pitanga le. Eio. O le whare pitanga lai Falefetafa'i lai whaatari mai. O Falefetafa'i lai la. E peila ona e whaamanino mai whaamanmai a vaenga. Ia o lea tātou te wawa i atua e pe o le tūlanga nai ai. Ina ia tātou loa a wā o le me fwoi nai whaamanatu i pēr lava i a Israelu. So se utaia pe fe lava se tafo le lorangi o ia tangata utaia e ave ala na ai ia so ia matai mia aula ono ese le taua e pe fo na fata wina nei por kalama ma avatu lungo o e ma fasa la watu ina tatu roe ele fata wa mata upuia matulanga ia le ngale tatu saun yatu mo le Tausamiga telelea o le Falefetafa'i lo tātou vai fo i le ata a tō le whata o tō le Falefetafa'i. Tātou te vai an, tātou whira, tātou vai langi. Le ana tātou vai na e pēr nei taua. Na oti a o la salo, lunga protection, fair protection. Le si taunga ngara o le wha, wala whakal maro a pela. Ai, oti le maua, sa straight i se oti. Me langa tātou whai atuai. Ma ai lo tātou whari a pitanga na o mai le tua tātou te whai ai me le lei. Ma o e soifua ma o wola fo i le lololangi nei wa taua na ina e tātou whaia ngā wenga le lei uma tātou te wawa in tā pena i tātou ina i saunia le whale lea a wailo se whale tū mau a le whale tū mau o whaatali mai mo tātou Falefetafa'i o saunia lea tō i le langi ma leo le whabau o lau se soa tū leo lai tai peono tā ua i le taimi o whanole amata mai o apir amo le tātou tamā o le whaatua na nofo le toi ina I mo meo palace fo I o fale taumata. Langa fo o tasi lea milo lea o le whenga I tuai o apir amo. Sa fai fo ia na la fumanu. Sa fai fo ia na fale tali malo. Amen. Ai no wawala au I ai lea tua. Tu ua a lona tamau ainga. Tu ua lona milionea malona ai sau nofo ai le atua I le fale ie te malo le tolua mea na feiloa Feosofa'i a pero amo ma o lona fale ie tau atu loa I le nofoanga ua mai le atua e nofo ai tangolole o pa a pero amo pa tu lona fale ie umana fa tu lona fale ie wa eli le vai eli maua le vai eli e feinu ai ia malona ainga ona faulole o le fatafai taulanga e o si ai lana taulanga I lona atua o mea ia tolu sa Feosofa'i a per amo ma ame le taimi na fealua ia ia tusa ma le vana aua le atua ia te ia o atu foi au foi ufinangalo le atua e mu ese mai le no foanga ia teu le fale ia o a pero amo ia tanu le afo ia le vai eli ia solo ilano le fatafai taulanga ia toi anu amen o le nofonga I le fale ia le tu mau le nofo le fale ia ia le taimi e timu ai ma timu ia ai e le taimi la ina ai ma velosia ai e fa pena umala le fale ia le tau fai atu le sunga le li awa o e tau o lo tato iai I le fale ie po le Falefetafa'i te yo o le taimi na tato mata le tapena ina o le Falefetafa'i e wha manatu ai I a Israelu le tūlanga o fale sa no nofo ai I a lona nuu
matangata mau ngā tama a o whai malanga mai le fast food tausanga. Amen. O le taimi, o le afo, por kalamea le tua I taimi o Tausamiga na whaamanatu ia Israel. O taimi tonu o seleselenga. O le Tausamiga ia tolu mua le ia le paseka o areto le whaafeteina ia male ulu ai fua. O le Tausamiga o le taimi fo ile o seleselei le karite pia. Amen. O mai fo ile ua uma ia anga ile 5 aso taluna toi soifua mai le li e tau mai le Tausamiga o le Pentekoso ua sele ai fo ingale saito. Amen. O na balo le taimi o le tau mawhanawhana le iai masina e ono o ie tonu. O mai lola ia le ile ulu fole mai le masina lona fitu po le lua masina o le kalena fa e pelua. Ai sele ai loa fo ile o le olive ma le vine. E maua ai le waina mai le vine o le suau mai le olive. O le selelenga lea e na tātou manta lea e ulu whalea ma whai Tausamiga I whaamanuianga. O ngā lea tai mai e te ulu whale ma le oli ma le fia. O na wā. E le ngata e whaamanatu le Tausamiga o le Falefetafa'i. A le te sele ai lau olive, sele ai le fua o lau vine, e te maua ai lau tamau ainga o le suau, e te maua ai le tamau ainga o le waina o le vine. Amen. So o whaamanuianga uma le mata atu e le plan ma le fuafuanga a le atua. O le ata manino fo I leo le tātou rufani le langi. E le whaatusa lia manuia o le nei la langi. E manuia I le langi. A o le ata o le fua o le vine, ma le fua o le olive. E mauai le waina, mauai le suau, o le tamau ainga. E sili o na tau mataso a. Ia fo ia tunu. A tātou mai fo ele tau ngofie fo I le waina. I le nei vaita. O fo ila I le whaatusa fo mota mata atu I tau o loa I le oil fo I le poli ngā o fo I le olive oil. Ola. Wale maua se furu tāla I lalo le tau le ta I 5 se lau mirta. Wa se furu tolu se furu tāla ngai lunga le tau matantele. Ala e tele ai si tua I ngā suau po le oil poli, le olive oil, sorry, ole matua tau mata. Aisia, e tau mata le olive, le sua o le olive. E tau mata fo I le vine, le mauai le waina. O whaamanuianga ia, na sele le taimi le o le Falefetafa'i. E o mai fo I la le taimi le nei. O le taimi fo I le sele ai le. Tau wai le fua o le olive, tau wai le fua o le vine, ia mau ai le tamau ainga. Me ngā le teimi o le tamau o pētelu so wa. E iai le afoi, le tū o le whale, le whanua o pētelu. E whau wai le whale e whapena, no olo ai le vine. Ai mai se fo I olo e fo I le olive, e mau ai le suau e mau ai ma le fua, ma le sua o le vine. Amen. O le tamau ainga, whapena uma le fuafuanga a le atua mo oe moa. Amen. Amen. Praise the Lord. O lo nata wo mai la ma le ese mai. O lo whaatusa ai e whaamanatu ai. Le tuainga whale ie sa no nofo ai. Amen. Le maftasi le o whaponga I ma mafuanga. Na whaatonu ai e le atua I a Mose. Ma ai le fua o le la aule o le rimoni. O na whaile o so na whaatusa. Ma ave tau o le fele o le ofo o le whaitaulanga. Pe fōna tātā ua na pō. O le fua o le afoi, o le la aule o le rimoni. A tango nei e vai lua te tusa ma e mata I to tonu o le fua le o le rimoni. E whai potu.
o le apotu e iai fua o le afoi, o le rimoni. O le apotu, ma le apotu, ma le apotu. Pia o lo mata i tonu o le ata o lo fale. Amen. E se le potu o le potu bedroom wa mua, potu lona lua, potu moe lona tolu, o le umukuka, ia o le potu study, ia sei tulo foi o le fale ui, o le potu o le fale ui, ma le potu o le fale tae. E wha pena uma le bai ina o le fua lea o le rimoni. E whai potu. O le tasi le nā o tā ua ma wha manatu na abe ai le wha atusa o le rimoni e tau le fele o le ofo o le whai taulanga. E le ngata o le whai tau a whai o sit o le fua o le rimoni e ono se lausfutonu. Ai o potu e whaatusa i whale apitanga sa no nofo ai le nuu a whai malanga mai le fast food tausanga. E wha manatu ai a Israelu a wa a o le teimi e te vai lua ai ma e mata i to tonu o le fua o le rimoni. E ta watu i a te oele Israelu e wha pena le ba piapi o le nofo anga sa a tonu nofo ai o Tausamiga. E wha mai le wha mtalanga o potu ia e wha atusa le teimi na no nofo ai ma tola wapi ai le nuu o le atua. Ina ua o ese ma i maungo Sinai. O antau nu mai i le maungo Sinai no nofo ai le atua le nuu se i whea ngai mono lata utua. Lua tausanga o no nofo i lalo au vai maungo Sinai. Ma mai le tū la fono ia o awinai. Ma mai le fua o le Falefetafa'i. Ma mai le tū langa o le lato no nofo ai. No nofo ai le tū ai ngō Penyamina. No nofo ai le tū ai ngō Yuta. No nofo ai le tū ai ngō Rasela. A on lea nofo inga lea no nofo pa lea a tō ngā la wapi. E bae lua lamba i le bai. O le bai eli e puna i le bai e whiinu ai le nuu. O na tafe le e whai māla baia ngai o le bai tūloto ta ele ma whai e sa Penyamina. O na oso mai i a Sarah. Le ia no nofo i Sakara, no nofo Penyamina, no nofo Yuta, no nofo Asera, no nofo Kato, tu ainga, tofu ale tu ainga, malela toua to ngā laua pinga. Ai bai lua pe tua oi le vai. Ea, e whiinu ai i le puna o le vai. Ta pele vai mawai le vai tūloto e ta e ele ai. O le ata lea i le wha nofo i le plena le atua e wha nofo ai le tua inga ma le i tua inga. E o ese po i la le nuu mai o i lalo au vai maungo Sinai. Wai loa le leia le tua inga le tūlanga e sa babali ai. E mua le tua inga o Yuta ma le lato fua ma isi tua inga iona au tafa. Amen. E mua la Yuta ma le lato tanga vai o le ulu o le leona. Le ata o le leona. Uma loa le ia le tua inga o Yuta. Ma isi tua inga e lua le au tafo le tua inga o Yuta. So o lo lea ma le au salebi o le whanau ko ato la tau tia moina le ato la au yoba. Amen. So o ato le si baenga o ko ato la tau tia moina mea fale lava o le Falefetafa'i. Amen. A o isi fo i la au tafa o le sa fa'i mai ai, ma sa babali ai, isi fo i tu ainga, e tolu le si tu ainga, tolu le si tu ainga, ai muli mai tua le si tu ainga e tolu. Amen. A le onga tonu leo mai ai lau sa le bi. Amen. O loo mai e fo kere so ma loo amo mai. Ia e uma o le Falefetafa'i. O Merari o i la tau o loo amo ina mai lau papa uma o le Falefetafa'i. Ai mata la le whaatatianga o le formula na whaatonuina i le atua mo se tama bani ailo na nu.
matola wapi ai longu o lo wata mai ai le sa tau lo lunga amen o le bai ina la na fa pe na umana e bai pe o le potu o le fua o le rimoni na fa pe na ona sa vali ai manonofo ai le no anga mai ya nga isiona le la fa manatu ai ya Israel amen ele so ona oso ase si tu ai ngai le si tu ai nai loa le ele tu ai ngalo la to wava fata ba le si tu ai ele esar so putua oi amen fa pena umala fa manatu mai ya Israel amen hallelujah tatao ya ile tapena mai ele tuspaia ole tu la fono ai mai se foi le fainga ma le fa manatuina ole Tausamiga amen praise the Lord ma mai e tapena ma fausia ai e tangata 𝚘𝚜𝚅 ni fale apitanga le tumau o le taimi lale nei o le la tapena le Israelu taimi nei lau ele o Israelu la tau te tapena ina mo me o Falefetafa'i po fale apitanga la iti e fa manatu ai le mea lenga sa babali ai mai o mai Isa mai le vao amen fa maila e tapena ma fausia ai e tangata 𝚘𝚅 ni fale apitanga le tu mau apitanga le tu mau fa maila e tatau ona iai ni pui se lua pe tonu pe fa foi e tatau ala na so inga fale foi le lau news so an yeah e iai ia lau news fa iai le pa fale siva ia so ia ele i o atua ma puata le mai ia lau news a si o ele pa ina ia sane ia utilo tu se si tonu siva pa pena ai to ia to foi la lunga i lau news pa mai lea ia ato ini la au mata de la wa umana faule padia a mai ma meo la au ma si oi pa mai lea ia ato ini la au mata e pei oni ofe ia wa e mata la ina ofe ia manisi la au mata o se fale e le mautu ka mai lea o le fale lea o le ano nofo ai mo aso e fitu langa e fitu aso e wha manatu ai Tausamiga o le tū la fono la a whai e to ai titi a pela maua so alo na maua a lea la o mai o e to walu lau whanau se i tu lou whai lo leo le tō whale a pitanga e ma whaila ona e invite mai ia maua mai I tātou no nofo le whale lea wai na o lua ai ma whai a fo na whaile ma whale ina mai lea ia i o le maua whanau fo le se whataitainga a to I titi lea a ingai ma whai ai ai fo ni tangata unu ese o le te ilo o le te tau te tua oi I le ma sani ai I le whamanatuina o le Falefetafa'i e ma fai fo na invite ai e sau no for le tau whale ma e whamatala I ai le winga lo loto ma le tāua o le mea le fai inga ia mana maia fa maila wa lela no fo nei tonu o whale lea I le fitu aso le watu ualo fale palangi a le wa sau whailau fale aptanga lai titi le tu mau ato ai I mea ia o le ia awane ia e loa atu le langi amen fa maila o le fale a timu e mauti noa e tutulu wafo ina o la au le ato fa maila a susulu mai foile la e o I fo lona wha waso wa a matau na bala le fale le po le taualunga ma a whaila ai malosi le savidi e iwa nga le lea taualunga ai te nofo ia se a toa le fitu aso pa mai lea ma a whai ai malosi le savili o na le lea leo le taualunga mai uina pa u le fale a te tele le malulu e mautinoa e te maalini
E o no nofo ai o le fale o lo fa manatu ai ia Israelu. Le fa tau waa. Yes. Amen. O fale sa no nofo ai tausanga e fa se furu le mau. O ai lana tausia i la tau ia tausanga i tele. Amen. Praise the Lord. O le atua. Pa mai le fam talang o le malanga. A o nei le wa fit le leilo o fule soan. Ai o atu TAEAO wale o filo of. E mala mai fo le TAEAO le siasu. Wa umana su i ele aolo o fufo. A voi fa mai ele se pala o lato o. Amen. E lei foi se pala o lato se vai. O le mea lilo na. Amen. E fa mai le fam talanga o le malanga. O le ao na lato tausia. O le ao te suina lo la e pe a fai wa fai se o tino le lei maso masoa lo tino soa. Wa le ofi e lo of. E malangane le TAEAO wa matua folo. O le sui ofu le sa suia la e o le Israel wa fai malanga mai. Pai foi a ese o umar tonga la wapi wa mo foi le vai tafe le sa e. Amen. O mea lilo ia o le atua sa lima ta inai. Pai foi fa mai te 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘. O oe sa ilunga o le apa au o le aeto. Amen. Mata le apa au o le aeto ilona biu mai lunga. Fofola mai pei uma le sa taulo. Mai ai tua lona ao te tau le siu. Ka pena uma le whaatatianga mai o le whainga malanga le. O ina tausia. A whai e timu le aso i le mawhai o na le su le no. A whai e la e le mawhai a no o le vela sia. E o le mafua anga le o le wha manu o le ao wha ni tu i le ao. Ina ia e whai ma wha manu malunga o le no. Praise the Lord. A o le po le a le malulu e bebela le ao wha le afi wha ni tu. E wha ma whana ine no. A talo wha i whale sa lato o mai. Nā le wha manatu ia Israelu i le teimile nei. O lala o lato no nofo i peles o whale mautu, whale mātango fie. E wha manatu le Israelu le teimile nei. Ina ia tō manatu o lato manatu natu. O aina tausia o lato au ngāta mā a o whai malanga mai. Na tausia e Iova, le atua o Apero Amo, le atua o Isaako, o le atua o Iakopo. Fa pena fo i lau whale apitanga le tātou te iai. Fa mai Mose, o i fa mai Paulo, o le whale apitanga e le tūma. O le whale apitanga a malosi matangi o na le lea lea. O le whale apitanga a malosi lo longa o na tawhea lea. E wha maila ia Paulo. O le a le toe a momo watu ma babae le nei whale apitanga. Ai o lo tu mau le whale apitanga i tutonu o lo loto. E vi iai ma whaatali tali ai Iova o a. Le ango le whale apitanga le nei tātou tene nofo ai. O se whale na o se whale le tu mau. E pe ona no nofo ai le Israelu o whai malanga mai. O lo tino la le leinga, te tino mai ai. Nefa mai ai Paulo e mamae. A le whale tangata le nofo i totono le whale. O le tangata na e fia sila mai ai le tu. Ai te ilo o le teime e toi tu lai mai ai, ma tu lai mai ai. Ina ua ili le pufa uma. Mo fona toi tu mai o e na oti o ia keriso e tu lai mai la le tangata le. O se whale apitanga fou ma le matanga o fie. Peia o le whale na fio na toi tu lai mai ai e su keriso ina ua maliu. Mata rio le aspalaile le ima whaina mata iai. Ua matuala de toto le whale lea. Whale apitanga lea o Yesu. O lona tino. Nana, lia i ulu o le au iuta ia le ma whai o na mata iai ai sea.
matautia le matanga matautia le malepe o lona tino I lunga o le satau ai malama ane le TAEAO le astonai what a glory day bi ia le ali e tulai mai Yesu Keriso ua matua mata ngofie lona tino Amen. ele talitonu ye toma famai toma ale tango lima I mea na tutu I ai whao I ona au. Ele ngata o na lima o na vai. O te le talitonu. Aisea, langa na malepe le tino Yesu I lunga o le santa ulo. Let's free. Amen. Praise the Lord. Ele talitonu le tangata le whatuatua. Pamai leo Yesu ya toma amu ia le eleva ai. Ai talitonu mai pia. Ia peisa ufa popo so alo. Amen. O fa Vali perta It's amazing God that we serve. Oh yes. Oh yes. Ma o falo ta loto lale. Manino le fama mai no va enga yo le fionga le tu atato manatu ai tu langa ese mai lava Israel wi lo na fata tianga atoa. Ai papetai ya Israel. Papetai ile tai yo Israel. O na pasi mai fo ya yo su fatai ya Israel. Fatai le tua maunga tatu wa no le tio fo o mele na fefe no uia na ufa longo wala lata mai Israel ona ile ya se si tanga ta ola na fa malu mai ta ile no I lona ao pe ona fsili oi ole tua la lai lunga ona ao Israel we malu lona ao me fo ile na fefe ia la ava mai le tala le fine sole wa matou whaalongo I mena whaia le utou atua. Ona liu sua vai, mea ian whaia le atua, leo whainu. Leo whainu ese. Leo whaile tina ataritane lea. Le matautia ma le maofa ma le sisiri ese o le atua. Awesome God. That's an awesome God. O le mea lea e o whaile loto ma le mafufau. Ona o le whaataatia nga mainga le whanaunga Israelu mai le polonga sayai. Awa o lewa ai atu I le tūlanga o whaatonunga uma ma le whina ngalo le atua e whaalongoa I whaatonunga mai le langia e le mawhai alana o esa Israelu mai le whaatonunga le atua pasi mai a Mose lana au ona au ta so a foi tusi a Mose tanu teitai mai e Mose le whanaunga a le atua a Israelu ulale fast full ma le ipon ta ua le upu le feta lai le atua ya Mose feta lai le atua ya Mose ese mai fasi fai upu I tono tau. Wa feta lai le tua ya Mose. Feta lai le tua ya Mose. Te leo le ngā renga whai e le au na lea. Ono lea. Ma ai le whare pitanga le mana o le atua. Le whare pitanga na amata mai le whenga inga tuai. Aina ua o mai le whare pitanga o saunia le atua mo I tātou le ua ata malafo ia mai le whenga inga fōu. O le whare le pona e sauno urale. Ui lava I sa tātou te unga whaamata mo fie I o tātou whale apitanga. Pēona whamei le malu, ia tonga o whale o Israel. Pēona e saunoa moni lau saunoanga. O le ale tam foi o tangata e whaamalu ma teunga. E le ai ma se atoanga o nā mea unga. E sātia I le sau. E timu ia malaina. Le ata o tātou o whale apitanga I le tu mau pēona e saunoa. Pei tai o tala I e sumwhai le au. Ainga fo I whamai. Wa whaasina na whai au whaasai o mara au tusi. Wa pei o tō o tūnga mau wa whaasina sina ina matang o fia whaf. O tō tomu. Ia o tōmui. O le mena e whaatu sei tātou. O tātou wa iana ni whare apitanga. E teu lea taimi ma lea taimi. O le maso e alu wha malestino. Wa le i oso le maso. Pei ta. E le mena na. Wa ilo whare apitanga I teu whare le. Sauni ai mo le whare tūmau. O lo whaatali mai le langi. Tai whasoa pa tai tufa. Pa mai o le Tausamiga le nei. E au mai le lau pa mai tasi. O le lau pa mai tasi. Pa mai lea. O la e luo la au fele. Longo wingo le lau pa ma la au e luo e fele. Ia whai mai lea. E malala e tolu o le ngā brava. Ia malefu o le la au mātango fie. Ia ai o la au I taimi ia. Ia tunu. Amen.
ua famailia e o ngā totonu le lau o le pama. Ona whaavasenga le o isi la e pei o se teu. Ona nonoa lea ia mau. Whamaila e umi ese ai lava le la au o le pama. Ia tātou whaingoa ia le fusi o le teu. Teu funga la au. Amen. E te mawhai una awe lau teu funga la au so alo i lau. I te mi foi o e siniko mai. Tausamiga sesi. Te fualosa le lei. Eo. Ia foi te mo Valentine foi le avi ai lau te pa. Valentine. Na tonu au la whatau o te lea te oi vanga nau. Ke jiwe o so mai teo. Mai lea e tofu le tangata malana teu mane fua la au. Fua la au pa. E tofu la tātou le no foi tau nor fale. Mane teu lea. O fua le la au matangofie. Ua tausia i Israelu le fua o le Sitron. Ai tātou whaingoa i mwha Samoa ina o le Sitisoni. Whamaila o le la au o le itu ainga o le Sitisoni la. E pei o se moli po se ti polo le fua o le Sitisoni. O le fua la au lea e iailo na manongi mai manaia fo i le ai. Lono winga la o le Sitisoni le te va ai ai pe o se moli pe o se ti polo. A le manaia i o lono manongi. E whaato sinai fo i ua fo i manaia fo i le tausami. E anau tofo i le la aule o le rimoni. Ia e pe o le i o tātou teimi. O lona whaperitania ina. Ia te au i e tau whaatusa. O le pomegranate. Sorry. Le lai mo i fale supermarket. Pomegranate. O le rimoni la. Ai mata la le pomegranate le te whaitau mai le whaitauina mai le supermarket. Ngai mata le i to tonu le winga le o lau kala. E whai potu ma ona siti lea potu ma lea potu. Ai o le si rimoni lava natural rimonia Israel. Nga le ono se laus frutolu ona si. Awane e la tulo tipi e whaitau loe tango loe whaitau atunga wo o le fitu se lau si mai pepelo yo la walile. O le fu o le rimoni natural rimonia Israelu po e Iuteia. Ona ya. La ngai whaatusa i tu la fono a Iova na ade le nuu e tausia. Praise the Lord. E le ngantela o le si te tala noa i le tu la fono a mose. A o nops fo i o le taso le tautau i le e lima pona. I o lo tala noa i penta tuka po tu se lima mose. Ma le longo e whaatusa i le vi inga e tangi. Amen. Praise the Lord. Te loa wese i ova i le atua pe a batu lona vi inga soa. Amen. Pa maila, o le mafua anga ua fili ai tau o la aulea. E whaao ngā ona e fua wha solo a toa i le tausanga ia bai. Ia tunu. E leini ona fuata. E leini. E fuata wha solo, e fua wha solo a toa. Pe al tatou ki polo i samu. Pe se fuata i samu. Tatou uru fo ngā wei ua fua solo. Oi was. O le mātou maa whala ia i lumo mātou whala i. Ia sanga e fua wha solo a toa. E o atu mai ai mātou nu e tori uru ai ona. O le ulu o whamanianga so. O le ulu o whamanianga so. E iai la le pahenga o le sauninga. Pamaila. O le mapuanga o ona e fua whaasolo a toa le tausanga lao. E iai la le pahenga o le sauninga e tutu ai. Ona uu lea o lau teu. Ua whaapi i atu le sitisone i le teu. Ona uu lima lea. Wa e ulima lua lea o le teu whaatasi ma le sitisone. E whaasasanga umalaba i le tuolo whaasanga i eile rapai. Po le rapi. E masanila o na whaasanga i le tu i sasae. Amen.
O lona winga, ia fusia whapenei tangata uma o le lalulangi atoa. Ma ia avea le afionga pa ia ale atua ma ta iala. Ma mala malama yo lato wala uma. E a oa oai, e a oa iai, e whaatonu wai ma whaapoto ai. Ma ia pei o le meli I nguto tangata uma lana upu. Amen. O le wingo le laupama, o lo whaatusa le manu malo. O le ngā raba, o le whaatusa o le tangi. O le la au fele, o le whaatusa I le fia ma le ori. A le seti sone, o le whaatusa lea o le fatu. Amen. So tono nofo I tono o le fale le tu mau, o le fale apitanga le tu mau. E o ifo I le asolo na fitu, wa matua babala lungo le tau fale le asoa. Wa eilo atu le langi, a timu e te timu ia. Aola le taimi e whai o na tutu lole wa tofu I tātou ma le teu. Wa tuu I o tātou whata. Ma tātou ma ai I le tu I sae. E masani le Israel e ma ai le tu I sae. O le latou tali tonunga. E a fio mai ai le mamanu o Ioma. Amen. O le teu, o le fatu, o le Israel. O le fatu o iai le upu o le atua. E a oao, e a oai, e whaatonu ai fo I tātou. Ina ia saunia I tātou. Mo ngā luenga le lei umalanga. E a vea e pei o se meli I lo fonga mo tātou fonga. Ina ia sua malie ia te oe ma u le upo le atua. Aisea, ia whaatu mawina lo Falefetafa'i. Lo tangata le I totonu. Mo ia malona malo. Mataulia o le u fale I totonu lea. O le Falefetafa'i. O le pale siliona tāua. O le Tausamiga nei o lo tusi le taimi. O le Tausamiga le o le Falefetafa'i. E le ngata o lo tusi le taimi tua na malanga mai ai le nuu mai o I le vā o le whāspulu tausa. Ai o lo tusi fo I le lumanai e pei o na tāua I le taimi o whano. O le taimi e fio whanua mai ai Jesu. O le taimi tātou te ulu whale ai. I le Falefetafa'i wa Saumia ma tāpenaina I lo watua mo le tātou watua. Tātou te nofo tū mauai. O te le fia nofo le Falefetafa'i le nei le wha mai ai nisi tali tonunga o le Falefetafa'i ale nei e le toi. Iei o le ese le tangata le pule le fale le nei so an. Moni lava le sana. O le si vaenga, whai mai, o le sauninga e wha manatu ai le asuina o le vai mai le vai se loa. E le ngata la le tāpenaina le whale apitanga le tūmau. Ai o le taimi fo I lea, e wha manatu ai le asuina o le vai le mai se loa soa. O le vai le se loa, e lalo I siona, e le taimi le nei. I taimi lau Jesu, sa puna ai le vai se loa. O lalo tuso le meanga I siona. A wau Jerusalema e tu mai lunga. Pa mai leo le whamtalanga. O le sauninga o le ofo ina leo le vai I le whatafaitaublanga. Ma tauria le whatafaitaublanga le I le mele iai I le whale malo Solomona. O le ala iai le whatafaitaublanga I le malo Solomona I lotoa. O le ala e whai iai le sauninga lea. O aso uma o aso I e fitu. E oa I se loa maasu mai le vai. Mai le whaatumu I ale. Nalo le whatafaitaublanga. Ale o le ngā e o le mea I le pesini. Wai ese le whainga o le pesini lea le whale le malu leo Solomona. E whai asi te le. Amen. Alleluia. Pa mai la. O le winga o le nei sauninga o le vai e tā ua le vai le o langa o le tangata.
peitai ese le inu ua inu fo ilele ese te mi tātou te whainu ese le inu o le tangata ua matua ngā lala le fia inu ese le inu fo ilele na Natalia yolo moa se itulou le inu la tangata le inu ngā lala ai mai se a tātou ia ua se le vau so tofu mai loa inua matua inua ese le inu fo ilele na inua e talielo mo ese la tu inga matua inga mana onga le inua pa maila pa mai peitai ese le inu fia inu ma le inu le tangata ua matua ngā lala le fia inu o le tangata ua toe a maliu ona o le ngā lala o le fia inu le vai lea ua sili ona o malie nai lo se isi lava mea o lo i le lalulangi o le sauninga lea sa ia Iesu le whenga inga fōu le ta ua i o le Ioane fitu fai upe tōsfu mar fitu ma taulia fitu aso le sauninga le na ia Iesu langa o leta whamanatu Tausamiga o le Falefetafa'i pe o nau ta ua o aso oma e o aile asu vai o i se loa asu mai le vai pakete vai ale tangata ma sausa sa i la lo le pesino le fatafai tāuranga o le asu la le aso fitu la e se i loa la i ale tu unga e fai eile aso fitu pa maila o le toe aso le aso tele o le Tausamiga o le fale apitanga po le Falefetafa'i ua tula i ailo Iesu ma langa u whape atu a fai e fia inu se tasi i nā sauia i ātea e inu mai o ngau le aso fitu lea po le aso muli e wha fitu langa e alu i o le vai se loa e aso mai ai lau pakete peila o na nau o le tangata lea i o le vai se loa e wha fitu na alu tu so wale eiso na au ngatae alu to sau to alu tu so le alu le ngā lala e le ngata fo i lea o le tangata ngā lala le fia inu e ese ma le tangata fo i lea ngā ngatofo a tali inu na moa a lo tala noi e su i le tangata lea e o lona mana onga ua matua ngā lala le fia inu lea lai fai mai ai Iesu na tula i leo Iesu mwhapeat a fai e fia inu se tas i nā sauia i atea e inu ai pa mai leo le salamo le fasu ma tolu soa e pei ona nau o le aila i maita ua whape nā ona nau o lo ua nganga i ate oe ua fia inu lo ua nganga i le atua salamo e ono tolu fai mua ua fia inu lo ua nganga i ate oe o le aso leo le Tausamiga o le Falefetafa'i i le whenga inga fōu sa ia Iesu lea la sa whai ai i le teimi lea o le asu ngā vai e pei o le aso mua e tau le aso ono e whaatasi nālu o le vai se loa ai o le aso muli e whaafitu langa o le asu mai e tūlai ai loa Iesu ke wiso e le ai se vai e sili ona maawalunga ma sili lona tāua le whetala i ai Iesu ke wiso o se fia inu i nā sauia i atea u le vai o teba amen sa fia inu le li o ilungo le vai o Iakopo ai o Samaria ai u le tentiti Samaria ele tentiti o le fine la ngai toa ono ana tane la iai longo minga la o le tamaitai ua whailo na ai ai u le vai ele se vai ala tau le vai a Iakopo o Iesu o lo na tali amen ai o le tangata o lo o fia inu e na ua malama le fine Samaria ona nei lo le leiala o le tangata le la tala noa o ia o le vaiola ele ngata ina manuia ia i le tino
ai sili lona nganga ua whaolaina ona ua tofo i le mai ola. Pela na whetala ia Iesu li Tausamiga le. O se toe whaamanatu ia Israelu le mea ua tuanai. Ai o se toe whaamanatu ia te i tātou mole a ngai atu i le lumana. Amen. O le winga o le Tausamiga ia tātou nauna watu ina ia tauwiwi e whaatino le ngāwenga ua tuu ina mai alo tātou watua ia te i tātou. Ai mata le Tausamiga lea soal. Ia peisa whasoa a o le i o atu le vaenga muli. Ia le tua mana ia, le fio a fwoi nai vaenga i o mana ia le whasoa, wa a whela u tau nola. O le tala Iesu le whai fina Samaria o le vaina e te mitai mai a suai e te toe sau fwoi TAEAO. Ia. E te toe sau fwoi. A inu e te toe fia inu fwoi. A wa pere o le ngalala tangata ia. Mana o a inua ia matua ovali. Ia pefona e tau mawhainisi vai. I leo vaina. E peita ia le whai Iesu a le vai lea ia te au. Hate tala Iesu o ia. E te le toe fia inua. Le tau tala whale ngangala Iesu. Ai pongi sa si whapine. Ia le tala no atua Iesu. O le vai le e te mana e watu ia te. O le vai le tala no atua. A inu i te le toe fia inu lava. E le ngata ina puna i lalo nei. E punga e oa i le ola e whaavavau. Le ngā lala le tātou te iai. Le ngā lala o le fia inu mare. Fia maua se mapsanga. E pei fo o na e sao nou lani. Nga wapi o tūlanga na i le vai i le whai o na o la i le tangata. E pei fo le lo le tala fo le ia ki tiona mare au tau. Le atua e. E ala u whai atu le atua. E te avelo i le vai. Pe o le testimony muri nga. Le uri. Ale au tau po ai e se fi mai au tau moni ale atua. Vato e whaola wali o tua wheinua la toa mana tua lava ala am tua a batu tu lau sa mai lau whabonganga. Ia ole nā lava le tati. Ai watu i sio vaenga. E inu e toeto. Tamtaranga tu soa. Ia peo e toeto le uri. Ia fili mai loe le atua lana au tau tangata tonu ana. E pei fo ona e whabonga sa mo le tau whaamamatunga le teitai. Tūlanga o le vaile na. O le vaile na ele ngata tātou fia whenua i toi whenua. Le tāu fo le vai. Langa o le vai o le ola. E ola i tamata. O le tāu fo na peo nei i le vaile o se alo wai. Te le mea tupu na tupu mai vai se alo. E fo le tāu aso o papi e sue. E alwe tofu. Whama mao na matai. I le vai. Fulu na mata. Pe sa ula le na. E na tu le vai o le vai se alo. Ia o le vai ele mata mofi. Pe o le winga o le tala. Ia e pe o le tau whai atu nā se manatu o la le i le nei fo i vai ma tau. Amen. O le tāua i o le Tausamiga lea Israel. E le ngatala o le fausia i le Israelu o le whale apitanga le tu mau mano nofo ai tonu o le whale apitanga i aso e fitu. Ma tā pena aila na teu lea e o lau tāua. Ai le ngata fo i le whengai ngā fo. O le teimi o le asu ngā vai. Lea na iaila Iesu i le teimi lea. Whaile asu ngā vai mai le vai se roa. O le nau ta inga. E leo le vai se roa. O le tangata le whetalai o Iesu. E te malie ai mo tātou maali lie. Ai mata la i le tātou tusi whaitau pe o tātou whaitauina. I le whai upu le tolsu ma lima ma le tolsu pulu ma le. Angai le tolu fitu. Le angai iai le taulanga e whai le teimi lea. E manino la iai ma tausi fo i la ele au ke ele au whai taulanga le teimi lea o le Tausamiga. Whamai lea le whaatonunga. O le aso mua o le whaapotopotonga pa ia lea. Awatou te whai eise ngā ruenga mamafa e tasi. So sala o le aso le nei wa le aso mua le nei la sulima. O aso e fitu i o to o matua i le taulanga e whai le afi i a Iova. O le aso valu e whai e le whaapotopotonga pa ia e o tou. I o tou a matua i se taulanga e whai le afi i a Iova. O le whaapotopotonga lea awatou te whai e fose ngā ruenga mamafa e tasi. O Tausamiga ia i a Iova, tau te tā lai ai.
O whaapoto tonga pa ia ea. Vatu ai se taulanga e whai le afi ia Iova. O le taulanga mu ma le taulanga i me ai. O le taulanga i me o fasia ma le taulanga i me inu. O le aso maana mea. Taulanga la le i me inu le ana. Ia Yesu. O le vai e fia inu. E le ngata la i le vai e fia inu ai le tangata. Aina ave o le whatawhai taulanga. E tā pena ai taulanga la ia lea. Pa mai leo fai o le afo ia. O le whamtalanga. O le aso mua mua. E se furu tolu povi e fasia i fai ngā taulanga. Uma le aso mua mua. O le aso lona lua. E se furu povi e whaatama ia ma osi ai le taulanga. O le aso tolu. E se furu tasi povi. O le aso whae se furu povi. Amen. O le aso lima e iwa povi. O le aso ono e valu povi. O le aso fitu e fitu povi. E umai fola le vai aso. O taulanga ia i me ai ma taulanga mu. E fitu se furu povi i whaungaina. E le whai taulanga e whai ai le taulanga ia Iova. O le taulanga i me ai. Ma le taulanga mu. O le whātusa lea o taulanga sa whaia mō atu nuu. E fitu se furu. Po atu nuu o le lanulangi a toa i taimia. Taimia e le i to tele le atu nuu. O le efa mai ngā o le fitu se furu atu nuu. Lea fwoi ese ai le taimia o ai kupito. Pulea i ai kupito le lanulangi. Taimia na o le fitu se furu. Mea fwoi la ngā i le ngangana na fwoi. Na iloa Iosefa. O Farao i taimia na le fitu se furu ngangana na te sila fia. O Iosefa e fitu se furu ngangana. Ma le ngangana wha popo e tasi o le ngangana e Peru. E le iloa la e Farao le ngangana e Peru. A iloa la e tamau ai o Iosefa. Le ala i taimia le pa mai ai. E fitu se furu mo atu no. Po le lanu langi atu. O le asolo na balu. Wana o le tasi le povi o le taulanga. O le taulanga ua whapitoa mo Israelu. E ala e fitu se furu tasi ai. Amen. O le tāpenanga masawni ngai le tua. A wā lava rona nu. Ia manino le Israelu. Le lona tua. Ai mata fo ila taimili le ia Israel. Taritonua Israelu le la tua. Tu mai fo il panemia. O lana tala. O le lau ele na fo ina Iova ya aperu amo le la tutanga. Ya fa mai Iova ya aperu amo. O le lau ele uma te sabalia. O lau ele. Amen. Praise the Lord. Amen. O le whea ngainga le tua. O le Tausamiga la nei wa le aso mua le nei. Se yo atu le aso luas fulu ma le tasi. O le masina lava le nei. E fitu ai aso e wha manatu ai le Tausamiga o le Falefetafa'i. E le ngata o se wha manatu o le uru fale o le nuu i kanana fou ma le oli ma le fia. O wha taunuina por kalamia le atua ia te ilato. O te foa ina atu le lau ele tafe ai le suasusu ma le be. O te foa ina atu le lau ele o le tamau ainga. Amen. Le anga o le whea ngainga o le ele na ame ia aperu amo. E lua vaenga o le whea ngainga na ame ia aperu amo. O le whātoa teleina o lau whanau e pei o le one o le sami. O le whātoa teleina o lau whanau e pei o whetū o le sami. O whetū o le langi. Ma o le lau ele ai te savalia. O lau ele lea. Ele ngata la o le whea ngainga o le whātoa teleina o lau whanau. O le whea ngainga o le ele. Amen. E o mai la ile a aio a moni o le a ufale
Amen. O le ata lea o le whaamanatu, whaaso whaamanatu. O le oli mawhiawhia ina ua, wa lātou ulufale i le nuu o le folanga. Amen. E le ngata i folanga i manuia o le tino, ai sili ai manuia whaaleagaga. E whamai Iosua, e leo se malo longa lea Israelu mo. Wa saunia e lea tua le malo longa, le aso le malo longa, mo oe mo au, tātou te mapu iai. O le lau ele leo tātou ulufale mai ai, o le ata o le uloa tua e wha maoni i a te oe. O ana folanga na ave ia a pero amoro tautama. Na ave ia isa akolo tautama. Na ave ia kopolo tautama. A le o tau fale. Amen. O ata leo le Falefetafa'i e wha manatua ia iuteia le teimile nei. Le taita inga Iova le atua na mai e whasfuru tausanga. Se i whaulu fale le no o le folanga. Amen. O le ata whaaperos tanga, o le toea fio mai o Yesu Keriso, o lo whaatali iai le au whaatuatua ma le au kevsiana. Amen. Tātou whaatalitali po le ale teime i lia ai le pūwha uma, ma wala au mai le tua i lana whanau. Amen. Ta puni a le tusia le whengainga, o le whalinga le whengainga, whalinga e tolu, le tusia la tikai ai tala mai le whaalinga e whanongaina Ioane o whaapea mai i nā sawia i lunga nei. O le ata leo le mana au le kālesi. Amen. O le tāua ma le awa onga e te whamanatu ai i ante oe e iai le aso le malo longa Iova mo ia ma lana whanau. O i lātou umana talia o ia whaatuatua i lone suafa. Na ia matu ia i o lea manuia, e a bea ai i la tau ma whanau a lea tu. Ia peisau toi whao popo so alo, ia ai whao matua i loa lea marita por kalame, ia ole ma nai, o oi ole ma luta e au wha lea nganga, i le neita e au. Ia leri, whaaftai mo lea no. Ia wa peo po kalama umai ia tatu te wawa ia toi mil whaata o tonga mil whaata tianga. O fua ngā lea tua mai lona nu o Israel. Whaftai fo ia apure amo. Tōl tātou pulou, tātou whaftai te maore whatua tua. Ia apure amo. Ia ono tūlanga fo i e peo na ia ia. Le whea ngai ngā lea ua. Whaona tātou sapi ai. Whaftai te talanga mai ngā vaenga mai o. Ia se i o mai fo i na whatino mai i le whea ngai ngā Ia lea tātou te wawa ia i tūlanga i peo na ia le whiri ngalo leo lea tua mo i tātou. Ne tātou loa e pena longo pere upo le atua, ia mati mai pea le upo le atua ia i tātou taimi uma, ia e leo le muta anga lea, o lo tātou wha moe, o mai whainga tāmani ti ngā, ia e peifo ana iei me whea ngai le no o le atua i ti ngā ma whainga tā, ia ono le whea utu sao aia mai le langi e wha longo ai, Israelu i ona po, o tātou i li teimi o le nganga po i o lana ngā wenga le leo lo whaia pea, longo ina, longo puia li i pea i tātou i au ma le whingalo le tua, i ma mori ei tātou i a Yesu Keriso i lona ta mā o i le langi. Pei o vaenga i a le unga i o i le nganga pa i ana te whia lana ngā wenga i le lolangi. Ma i ona po i whaita ma tūlanga, o le tau whaata o tonga ma le whaata atianga maina, ina e MALØ tātou, i o tātou fo i taimi mo tātou iai, tātou te whaaftai iai, ma ave lau wha MALØ whaaftai i le atua soifua, i lana tō wha mamao, ma lana sila mamao leanga o le atua ia o le tufunga, o le matai sau, o ia nana fuafua me uma, mana fuafuaina me uma, e peon tātou ia tu le ata whaata ati o Israelu, ma le Falefetafa'i, o le ata fo i lea mo i tātou, saunia i tātou, ma tā pena ina i tātou, mo le langi ma le ola e whaavau, i tātou ia i whaatasi ma ia, i lea langa Falefetafa'i, ina i tātou fale atu iai, male ori male fia pe ona ye to te u fale male fia Israel mo to ai me Tausamiga me wale ata te vai atu me uma lang fia le tu e o fo ngia lava e o fo i le lalo lang uma
Wai foi la se whaasanga tau nei te mea Israel pe tatu wa ai tau ama e vai ingo tau whai atunu e whaamatafi e se Israel ma le larangi e lem whai, e lem whai, e lem whai. Le ngor se nginga le tua. Wa umon ta mau fina ngalo. Wa umon ta mau se nginga le. E lem whai lau. E whaafetai foi la il pare mia lewe nei puna ta ua ulale. Vi ia le tua. Le ua tula i mai le tangata mo le taimi le nei. Peni amin. Vi ia leri, tātou te wawa ia tui fuafuanga me o mai le fo Israel. Leanga o mea umare iei nei le rangi. Wa alon tātou mo, tātou fia, tātou ori. Mai le tau whainga a Israel le nuo le tua. Ia peo lau so atu le li wha umare tāpō kalama. Whaatai mo le whaasoa. O le Tausamiga o le Falefetafa'i. E whaamanatu ai le ulu whale o le nuo i tono o kanana fou o le nuo o le folofolaga. O le ata manino fo i leo oe maa. O le Falefetafa'i o lo tāiai o le Falefetafa'i e le tūmau. A le manaonga i a tā ulu whale i le ola e whaamawau. Na maliu mai ai e suke wiso, maliu lunga o le saitaulu, tānu mia ma toi tūmai. Ia aua nei whano oe, aua nei whano a. O le Tausamiga o le Falefetafa'i e whaamanatu ai. E iai a le taimi e whio mai ai lo wali. Pe te talitonu iai, pe te le talitonu iai, pe te fia iai ma o le fia iai. Fio mai. Ai tā ale taimi a le atua e whio mai ai lo na alo. E whātau nuu ana Paul Kalame. Ma ia whailei unga o le fili le tātou tito i lalo ai lea aso ma le aso. Praise the Lord. Ma ia whaile whai unga le li lea o le tia Apollo po Santani. Ina ia lafo i le toe le ngata. A tango fo ye wa fesili la minga le inga le tango lo le tua le taimi e lafo si li ile ilona fa lona tau unga. Ye awol va bela fo ana va bela lafo le di se manula wale ina tato le taimi. A pepe fa e pa pe si ali ile nei vai ja. La ngala e va wana mauti no mo nai loa. E yelo naso e wai lana tau fai. E yelo na i unga langa le sa lau mai o le tuse ke le se lo na i unga. Ya aita tele le tuse fa liga langa nai lo ai lo na i unga. Molo na tau unga o le toi le ngata po le afie fa. So awala te popole pa le mea o na lo to singa no fie. Tonga fiti pa mai paulo. O tonga fiti aua tātou te ba le ai ia na tonga fiti sai tu lo sapo. Langa e whangata o le fo i mingoi mai o le eita fo i le whamanatu i sala elu o le Tausamiga o le Falefetafa'i. Ia po le Tausamiga o le ini ngā pu e tā pena ai le kālesia o e ma. Tausamiga o le tōngiola e mautinoa ia te oe o le whaatali mai lo tōngiola. E leo le tōngiola o le tātou wala i fo i le afi. O le tōngiola o le tātou wala i fo i manuia e whaava. E wā tō tele o e momoe le efu. La tau te ala mai o isi le ola e whaava. O isi le whaanu maina ma le inosia e whaava. E pei ona tala noa mai ai tāni elu e sfurulua whai upo e lua. Amen. O le toi whaamanatu ia te oe maa u le Tausamiga lea. Tō i titi a tā le taimi o le atua, mana tua, o le tātou te iai le vai tau o le ono afe tausanga, e tusa ma le Paul Kalame e whaatatia i ova le atua. O le ono le o aso o lana si le whanga ma lana Paul Kalame. Amen. E le tā le taimi o le aso fitu, po le aso sapati, po le aso le malolonga. Tātou te ulu whale ai le tātou malolonga. Amen. Pei anō tā ua e le o malolo Yesu ke wiso lo pulu banga o lo fautua e ta maa ona o oe moa. E le o malolo foi le nganga pa ia o lo ngā lue a li teimile ne ia o lo so soni mo le tātou so soni. E na ia tā ulu fale ma ia tā mata mata i lo na le lei mo lo na mata ngō fia ele lai. O le teimi muli o le lilingi mai o le anganga pa ia le Tausamiga o le Falefetafa'i. I lona mata i le lumana.
le taimi nei, o le taimi muli o le selenga le nganga. O le taimi o le selenga o nganga i le laulangi. Ma taulia o le taimi o le Tausamiga ma sangi ai le Israel. O le Tausamiga o le selenga o le vine ma le olive. A le tufa le nganga o le taimi le nei. O le seleina po selenga fa le nganga. Mo nganga mo ia malona malo. Paftai nei por kalame. Paftai nei au omnanga. So se au omnanga la bailunga o penga tafa'i lang. Paftai le tau ngā wenga ma le tātou ngā wenga. O lo tātou paia le ngā wenga o le saito wa sina. Ai vea tātou ma fai ma au fai ngā wenga seleina le saito. Seleina le olive. Seleina le vine. Awa walata le toi fio mai. Whaftai tau ngā wenga. Ia mawalunga pele vi inga o le ri. Samoa, ia o le tātou MALØ TAEAO nā whaleanga. O lau selenga le whanau o mafuai o na maua le lao. Mea ai lunga o le lao. Ai whaletino. Amen. E whapena fo ila le selenga o le MALØ TAEAO whaleanga. Selenga awa walata le toia fio mai o le. Amen. Amen. Praise the Lord. La tui nātu ma le whānuano le uso ia so alu. Ia nā te whae wina le tātou maafutanga I se te tano. Ia lava oe le atua lo mātou ta mātou whaftai atu ia wafionga. Lau upu na lulu wina fo ile nei aso, ma tufa ile nei fo i aso le atua. Whaafitai lo wanganga pa ia, vi ia lo suafa e whaamau. Whaamanuina pēr le suafa sili o oe le atua le tamā le alo, ma le anganga sa. Whaafitai tele lava I lo au mai ma lo mafuta, ma ia le ngata I le nā. Ale mori o atu le atua I lo watunuu, o o mawama I le nei au nanga. Whaafitai nganga pa ia o le ngā ruenga o lo whaia pēr. Mori o atu I ai ma loto, whina ngalo teito tasio te ngata uma. Tā pena ai mātou. Mātou mauti noa e leo se whale tū mau o lo mātou iai le larolangi. Ai le aso le atua ma le taimi, mātou te wa ai le whale tū mau le langi, ma le ora e whaamau. Nau te inga fo I lea, o rau au whai ngā renga, o auna, o I se, o tuwha I lau upu ma whātu aro pide ngano. Tā pena ai pēle ni whale apitanga le tū mau. Mo le whale a whetā whai ro whātali mai le langi mo I mātou lau whanau. Talo nei tu la le aso e tua anga le mai whaamanuia mai. Tausi mai mātou I lo ao whaaloa. A foi por kalama o te toioi le tua o le nei aso I au nanga ese. Te talo I lo whaunga. Whaawau lea lava whaunga. Le tua I lo o whai ngā renga. O e fola lo whiringalo I au nanga ese o le nei aso. Ia lau whaamianga le tua I le CEO fo I por whaatonu o le nei au nanga o le Global Channel TV Channel. Mātou te talo lau whaunga ia tū mau pei lunga ia te ia. Le poto le ata mai le atua. A wā le atua le nei au nanga. Ina ia matango fia mesaunia. A wā le atua lau a fionga ma lau upu. E lulu ina atu I so se mea ma so se vaipano le lalolangi. I le atafa ma le atafa e mumoni ia I lau upu. E ala I le nei au nanga matango. Whaamanuia. Whaalao whaalelei lunga o ala le ea. Ia lau whaamianga le atua. Tasi mai ia I maua le nei aso. Ia lau wanga le lei. Ia lau whaunga tu maurunga o lau au na taitai nei. Ia lau whaamianga le team atoa. Nā tō fo I tono Wellingtone. Ai maiso sponsor ese au nanga le atua lau o whainga renga. O e fia e tau lau upu malongo lau upu I te ngata uma. Ia lava lau whaunga. Anga le lei e kalesia ese au na iai. Ma tō mapuna no wai. Le atua. Ia anga le lei lau o whainga renga. Ia anga le lei whaamuia ia I lato umalava. Ia I lau whaamuianga ia I lato o e support malanga longo mai. I le nei fo I whaamoe mai ma nei au nanga. O e fia e mafuta mai. Ma comments mai. Le talo le atua whaamanuia ia I lato uma. O I lato loto lau upu. Sao nia mata pena I pe I mātou o ne I maua se awa no le li o le lolangi. Ia I mātou e whaongai meo le lolanga nei. Ai e maua pēle awa no e whaalongo I lau upu whaatumuina I mātou.
whaamalia I mātou le ngā lala I le vai whalenganga ina ia mātou whenu ina I mātou maliri ai a wā le atua le aso mai taimi o le whaamamolo to e fiu whalo mai le uni. Nia mai fuafuanga nei aso, au manuina mea umai lo mafuta mai mai lo whapo mai whalo. Ia iu fwole nei aso ina pō. Tu maulava lea lava lofa I unga I mātou mai. Unga I mātou uma. Lau alofa le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga paia. Nei maso malava I ho I le whavavau lama. Amen. Amen. Ia, ia le atua e toi whātai atu tātou sponsors. Ia ono o le tau ngā ngā pai, ia le pangia le li. Ia toi whātou tumu mea o whāngau ngawina. Ia ono o le au unanga I le atua malona MALØ. Whātai atu po yuso matu whawhine. Ia o foi mai masani, mafuta mai le nei TAEAO. Whātai te lea I lau komeni. Ia whātai foi le tuwhaina, polisiaina o le nei au unanga. Ia o tātou ngā rue fantasiai. Ia talo lava, ia iai whaamalolonga le atua le tino. Ia e sili lana whaamalolonga FAALEAGAGA. Poi le sunga le CEO, le sunga le whaafengainga ia mai pureta ma le 𝚜𝚑𝚙𝚎𝚘 ma no whaalo. Ia e mai se le au tau malosi mai weli mai au kilani. Ia whaamia atu le atua, MALØ tau tua mo ia malona MALØ. Malo whaia le tātou ngā nuenga. Ia o le sele ina wa nganga le anga ua sina le saito. Ia a ua le aise au whai ngā nuenga a wā ia malona MALØ. Ia ia le atua, ia mai ate I mā ua nei. Ia mai Wellington, ia o le laumua o New Zealand atoa. Mai le North Island e tau South Island. Ia a Wellington lona laumua mā te whaapia atu. Tō whāstoi fua manuia le nei asu.